Magblẽ wò ɖi o, magblẽ wò ɖi o, Mawu si tɔ na Abraham hã magblẽ wò ɖi o, magblẽ wò ɖi o la nɔvinye, Mawu magblẽ wò ɖi o, Mawu si tɔ na Yakoba magblẽ wò ɖi o. Mebena magblẽ wò ɖi o la, magblẽ wò ɖi o. Mawu si tɔ na Abraham magblẽ wò ɖi o ɖi, magblẽ wò hã ɖi o la, magblẽ wò ɖi o. Ei, Mawu si tɔ na Yakob la, magblẽ wò ɖi o. Aleluya. Nɔvinye, nɔvi lɔlɔtɔwo le aƒetɔ la me. Nɔvi Mawu vavã subɔlawo, megado egbe na mi egbea elabe mexɔe se ye meka ɖe edzi le aƒetɔ Yesu me be miawo katã mifɔ dedie elabena Yetɔe lia be na mí ke nye míeƒe alẽhawo. Yetɔe lia be na mí elabe yeƒe alẽhawo míenye. Nɔvi, ènye Mawu gã ƒe alẽhawoa? Ne enye tɔ nenema la, ke nànya bena magblẽ wò ɖi akpɔ gbeɖe o. Praise the Lord. Gaƒoƒo ya me la, nɔvinye, Enu nyui ɖe gake na míawo katã lekea? Eye Mawu ƒe gbe keleɖiɖi na mí egbe abe tanya ke tsɔ na mí la, ele gbɔgblɔ na mí bena Aƒetɔ Mawu vavã la magblẽ wò ɖi o. Aƒetɔ Mawu vavã la magblẽ wò ɖi o. Aƒetɔ Kristo Yesua magblẽ wò ɖi akpɔ gbeɖe o. Elabena ele wɔwɔ ge ɖe eƒe ŋugbedodo dzi godoo le agbezãwo me. Ela wɔ ɖe eƒe ŋugbedodo dzi madamadatɔe. Elabe Mawu ye wònye, menye amegbetɔ ye wònye o. Eya ta le míaƒe tanya si ke xlẽ mí le egbe le gbɔgblɔ na mí bena, Aƒetɔ Mawu vavã la magblẽ wò ɖi o. Mawu ke subɔ nye kple wò míle la, Mawu vavã ye. Menye Mawu si ke ya amewo wɔ kple woa ŋutɔwo ƒe asinudɔwɔwɔwo o. Menye Mawu ke ye amewo mena kple anyikɔwo ye o, ke Mawu vavã si ke nye Dziƒoʋĩtɔ, ke lɔ̃ mí ale gbegbe eye wòme mí ɖe ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu, eƒe nɔnɔme nu la, eyae nye Mawu ɖeka ke, nye Mawu ŋusẽkatãtɔ ɖeka ke li. Eya ƒe nya gblɔm mele na wò gaƒoƒo ya me bena ele gbɔgblɔ na wò ke nye ye tɔ bena yemagblẽ wò ɖi o. Aleke ke nuwo la ganɔ hã, aleke ke wòasesẽ hã la, Aƒetɔ Mawu vavã la magblẽ wò ɖi akpɔ gbeɖe o. Gblɔ be nyateƒenya wònye. Gblɔ be nyateƒenya wònye. Yeƒe Mawu ke subɔ yele la, magblẽ ye ɖi akpɔ gbeɖe o. Elabena medoa ŋugbe daa dzi o. Nu si ke wògblɔ la ye wɔ ge wòle. Ye ŋutɔe do ŋugbe, ye ŋutɔ kee le agawɔ ɖe ŋugbedodoa dzi. Eye ame aɖeke meli atrɔ ŋugbedodoa o. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, ne míayi ɖe Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ etabla vɔ enyi kpukpui wuiatɔ̃ me gblɔ na mí be leke o. Ebe manɔ anyi kpli wò eye afi sia afi si nàyi ɖo la, makpɔ dziwò eye mana nàgatrɔ ava anyigba sia dzi, elabena nyemagbe wò ɖi va se ɖe esime mawɔ enya siwo megblɔ na wò la dzi o. Haleluya! Aƒetɔ Mawu le gbɔgblɔm le afia ne Yakob be yeanɔ anyi kplii eye afi sia afi si wòayi la, yeakpɔ eyama dzi. Yeanɔ anyi kple eyama eye wòagatɔ va anyigba sia dzi elabena yemagblẽe ɖi o va se ɖe esime yeawɔ nya siwo katã yegblɔ ɖe yeƒe agbe ŋuti la. Míawo katã mínya eh, Yakob kple nɔvia Esau ƒe nyawo le Mose ƒe agbalẽ eta blavɔ, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta blavɔ enyi sia me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Eye míkpɔ ale si ke ye Isak yra Yakob ɖo. Eye si ke yra Yakob ta, eva trɔ zi edzikukpɔkpɔ na eh, fofoa alo fofoa ye ma si ke nye Esau. Eye Esau di be yeawui. Eye tso ma dzi la, Yakob si ɖe eh, Haram ƒe dua me. Eye si le mɔ dzi le yiyim la, eva nu va ti kɔ nɛ eye wòda alɔ. Eye tete egbe ɖe ɖi tso edziƒo va ne eyama. Eye wòwɔ na Yakob abe alɔ alo edrɔ̃e kum wòle ene. Ele nu ka kpɔm o? Yakob kpɔ atsrɔe aɖe si tɔ dziƒo. Esi ke Yakob dze mɔ yi ɖe Beerseba heyi ɖe Haram ƒe dua me. Eye gama ye Mawu ɖee fia le bena yele kplii le, eye yemagblẽe ɖi o. Esi Yakob nyɔ tso alɔ me la, egblɔ be, Vavã, Yehowa le afi sia, gake nyemenyae o. Eye wòyɔ yɔ gblɔ bena, Ŋɔdziƒe kae nye esi afi sia menye afi afia ɖeke o negbe Mawu ƒe aƒe kple dziƒogbo ko wònye. Mawu ƒe aƒe kple dziƒo ƒe agbo ye wònye. Mawu megblẽ Yakob ɖi o, elabe ŋugbedodoa medana o. Eya ta medi be mato na wò hã be Mawu magblẽ wò ɖi o, nɔvinye. Egbe ya ɖe ɖiɖi na wò hã gbe be Aƒetɔ be yemagblẽ wò ɖi o, be afi sia afi si nàyi ɖo la, yeanɔ kpli wò, ye alagatrɔ gbɔ va teƒe sia le ŋutifafa me. Alagbɔ gbɔ tso gbedzi ke nèyi kple dziɖuɖu. Elagbɔ tso teƒe si ke nèle kple dziɖuɖu, elabe Aƒetɔ be yemagblẽ wò ɖi o. Nɔvinye, meka ɖe edzi be èxɔ nya ya dzi se eye alakpɔ eƒe emevava le agbewò me. Eya ta medi be nànya be Mawue gblɔ nya eye wòwɔ ɖe edzi. Praise the Lord. Míenya be Hiob ƒe nuƒoƒo etɔ̃lia Efa konyi le xɔlɔ̃awo ƒe nya sesẽwo ŋuti, gblɔ eƒe nublanuinyawo fia, gake la, enyae bena yeƒe Ɖela le agbe. Le Hiob ƒe agbalẽ hã mea, eh, Hiob gblɔ be leke o, ebe ke nye ya menyae be nye xɔnametɔ le agbe eye mlɔeke la aɖo anyigba anyi aɖo ado ɖe anyigba me. Eye ne nye ŋutilã vuvu ʋayaʋaya eye nye ŋutilã megali o la, makpɔ Mawu. Ye gɔme ɖe? Hiob di be yeana yeana míanya be ɖe yeƒe Mawu magblẽe ɖi o nenye be yeto fukpekpe yawo me kakakaka hã la, ye ya yenya be yeƒe Mawu magblẽe ɖi o. Nɔvinye, wò hã nàto gblɔe ya gbe elabe Mawu si ke ŋu ye Yakob ɖo ŋu ɖo, ke ŋu ye Hiob ɖo ŋu ɖo eye Mawu wɔ nukunu le woƒe agbe me la, Mawu mayɔ nye kple wò hã mí le egbea. Eye eta nenema Mawu la wɔ ɖe wò hã ƒe agbe me ma. Mawu magblẽ wò ɖi nɔvinye. Ezekiel ƒe dɔ edɔ sesẽ ɖe le eƒe gamewo hã li. Tete Mawu ha yɛ. Eye Hezekia da akpe na Mawu. Biblia gblɔ be le Yesaya ƒe agbalẽ ta blaetɔ̃ vɔ enyi me. Ne exlẽ tso kpukpui gbã yi ɖe ame adre me. Ne mi xlẽ ame adre be eye esia nye dzesi na wò tso Yehowa gbɔ be Yehowa le nya si wògblɔ la dzi wɔ ge. Mawu awɔ nu si ke ƒe gbe do la awɔ edzi na wò nɔvinye. Magblẽ wò ɖi o la. Elabe megblẽ Ezek megblẽ Eze evia Hezekia ɖi o, megblẽ Hiob ɖi o, megblẽ Yakob ɖi o, megblẽ Abraham ɖi o, megblẽ Israel ɖi o. Exɔ na wo le xɔxɔ ƒe ɣeyiɣi nu. Haleluya! Haleluya! Mikpɔ le si ke nuwo dzɔ ɖe Hezekia dzia, elɔ dɔ sesẽ ya ɖe kuku ge. Ebe Biblia gblɔ be le ŋkeke mawo me la, Hezekia lé eku dɔ eye nyagblɔɖila Yesaya, Amose vi la va egbɔ gblɔ nɛ bena, Ale Yehowa gblɔ esi, Dɔ wò dɔ wò aƒenɔ elabena èle kuku ge eye mèle agbe nɔ ge o. Ei! Enya ya lolo. Tete Ezekiel trɔ mo ɖe gli ŋu hedo gbe ɖa na Aƒetɔ Mawu gblɔ bena, O Aƒetɔ, ɖo ŋu ale si metsɔ nyateƒe kple edzi blibo zɔ le ŋkuwò me, eye mewɔ nu nyui le ŋkuwò me. Eye Ezekiel fa avi kple ɣli. Tete Aƒetɔ ƒe gbe va Yesaya gbɔ bena, Yi nàɖagblɔ na Hezekiya be, Ale Aƒetɔ Mawu gblɔ eya, fofo David ƒe Mawu la gblɔ enye si, Mese wò kokoƒoƒo, eye mekpɔ wò aɖatsiwo. Kpɔ ɖa, matsɔ eƒe wuiatɔ̃ akpe ɖe wò ŋkekewo ŋu. Maɖe mia kple edu sia tso Asur-fia si me, eye makpɔ du sia ta. Eye esia anye dzesi na wò tso Aƒetɔ Mawu gbɔ bena, eye nànya esia bena, nu si ke ye Aƒetɔ gblɔ la, ye ko wɔ ge wòle loo. Nɔvinye, Mawu neyra wò be ese nya yawo gɔme, eye miagayi dzi ɖe edzi. Esi mawudɔla ɖe gbeƒã Yohanes ƒe mawutsidetaname ƒe dzidzi la, ke dɔla aɖe gblɔ nɛ bena, Mègavɔ̃ o, Zakaria, elabena wose wò kuku kukuɖeɖe la, eye srɔ̃wò Elisabet adzi ŋutsuvi na wò, eye nàyɔ eƒe ŋkɔ be Yohanes. Luka ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpukpui wuietɔ̃ ye gblɔ nya ma na mí. Nɔvinye, meka ɖi be se gbeƒãɖeɖe ya. Mawu neyra wò. Wò hã mègavɔ̃ o, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, elabena Mawu ase miaƒe kukuɖeɖewo, miaƒe eh, biabiawo, miaƒe didiwo edzi eye wòawɔ wo dzi na mi eye wòana be ŋkɔ ye ɖe asu mia si le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyra mi kaka ɖe nya yawo sese ta, elabe Mawu medoa ŋugbe dana dzi o, awɔ eƒe gbedodo dzi, magblẽ wò ɖi o loo. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, miegase mia nɔvi eh, Yesu yo woyra Mawu lolo avua dziɖula loo le Kristo Yesu ame. Ke nenema ke woyra wò hã ma, Mawu nenɔ kplo geɖe. Eye kɔsiɖa eye sia ne dze dzi nɔ kakakaka le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me loo. Amen.